igama lami ndinguNwabisa Dlwathi, ndisuka kwisite yaseMoros. I-program ndijoyine nge-1 ka-August 2024. Ubomi bam ngekho nto bendiyenza, bendihleli nje emakhaya because bendingumntu okhangela umsebenzi kodwa bengekho lapho. Kwi-program ndifunde ukuba umhlaba usetyenziswa njani. Ndafunda into yobana uyakwazi ukuzimela xa ungumntu okhutheleyo okokuqala. Ndafunda into yobana uyakwazi ukuphila awungumntu obalambayo xa ukwazi ukusebenzisa umhlaba. Umehluko endiwubonileyo mkhulu kakhulu owenziwe yi-program because ngoku siyakwazi ukuzenzela izinto ebesingakhoni ukuzenza and sifundile kakhulu ngokuthi usebenzisa njani umhlaba. I-toolkit endizifumene apha kwi-program zitshintshile kakhulu ubomi bam because ngoku ezinto ezininzi bezingekho endlini. Umzekelo into enjengekiliva ne-fox spade. So ngoku ndiyakwazi andisaboleka izinto zasenext door, ndisebenzisa ezi zam ndizifumene apha kwi-program. Indlela uLouis Agri enza ngayo izinto ndikholisa kakhulu, andinasikhalazo. Xa ndiphuma kule program ndizimisele ngokuba ndiqhubeke ndiphuhlise ulwazi ndisebenzise ulwazi endilifumene apha kwi-program ukuze ndizenzele i-income.